Halo para sahabat Aten, kembali lagi di YouTube channel kesayangan kita, Aten Cellular. Nah, di video kali ini kita akan uji coba semua fitur kamera yang ada di Oppo Reno 5F. Nah, sebagai informasi, video intro ini direkam menggunakan kamera depan Oppo Reno 5F. Langsung aja ke videonya.